le cœur battant comme un tambour de guerre. Je franchis le portail de fer forgé de la villa provençale, ignorant que ce seuil marquerait la fin de mon monde tel que je le connaissais. L'air embaumait le thym et le sel de la Méditerranée. Mais sous cette quiétude estivale, un orage se préparait non pas dans le ciel, mais au creux de mon âme. Et là, au détour d'un olivier centenaire, il apparut, Julien, le fils de mon patron, dont le regard croisa le mien comme une lame effilée, transperçant toutes mes défenses en un instant suspendu. Je m'appelle Alexandre, un Français de 28 ans originaire de Lyon, ingénieur en mécanique chez Duval Industries, une entreprise familiale nichée au cœur de Marseille. Mon patron, Henri Duval, un colosse bourguignon aux tempes grisonnantes et à la poigne de fer, m'avait invité à passer un week-end dans sa maison de vacances à Saint-Rémy-de-Provence. Viens te détendre, Alexandre. Tu travailles trop dur, avait-il grogné lors de notre dernier conseil d'administration, sa voix rauque trahissant une affection paternelle inattendue. J'avais accepté. Bien sûr, refuser aurait été impensable pour un employé modèle comme moi. Orphelin de père depuis l'enfance, qui voyait en Henri une figure d'autorité presque sacrée. Mais ce week-end, censé être une pause bienvenue loin des usines bruyantes et des nuits solitaires dans mon appartement exigu, allait se muer en un tourbillon de passions interdites, de secrets enfouis et de choix déchirants qui remueraient les fondations mêmes de mon existence. Dès le premier dîner, sous les guirlandes de lumière suspendues au-dessus de la piscine miroitante, je sentis le poids de regards invisibles. Henri présidait la table comme un roi. Sa femme Élise, une élégante parisienne aux cheveux d'argent rayonnant à ses côtés, entourée d'invités triés sur le volet, des collègues, des voisins provençaux aux accents chantants. Et puis lui, Julien. À 25 ans, ce jeune homme français, né à Paris mais élevé entre les vignes de Bordeaux et les rues pavées de la capitale, était un mystère ambulant. Fils unique, il revenait d'un semestre à l'université de Sorbonne en philosophie, ses études entrecoupées par des voyages en Asie qui l'avaient marqué d'une mélancolie exotique. Grand, élancé, avec une peau hâlée par des mois sous le soleil thaïlandais, il portait une chemise en lin froissé qui soulignait la grâce féline de son corps. Ses yeux, d'un bleu profond comme la mer au large de Cassis, balayaient l'assemblée avec une nonchalance feinte. Mais quand ils se posèrent sur moi, ce fut comme si le temps s'arrêtait. Alexandre, n'est-ce pas? Papa m'a tant parlé de toi, murmura-t-il en s'asseyant en face de moi. Sa voix un velours bas qui contrastait avec le timbre autoritaire de son père. Je hochai la tête, les joues en feu, balbutiant une réponse incohérente sur les derniers projets de l'usine. Henri rit bruyamment, claquant mon épaule d'une main qui aurait pu broyer des noix. Mon meilleur élément. Sans lui, on serait encore à l'âge de pierre. Julien sourit, un éclat malicieux dans le regard. Et je me surpris à me demander ce que cachaient ces fossettes fugaces. La soirée s'étira en conversation légère vin de la région. Anecdotes sur les vendanges. Mais sous la table, nos genoux se frôlèrent par accident. Ou peut-être pas. Ce contact fugace, électrique, envoya une décharge le long de ma colonne vertébrale, ravivant des désirs que j'avais enterrés sous des années de discipline rigide. La nuit tomba sur la Provence comme un manteau de velours étoilé. Et je m'échappai vers le jardin pour fuir l'étouffement de la chaleur et des rires. Les cigales chantaient leur hymne obsédant.
Et l'air vibrait d'une humidité lourde. Prémonitoire. Assis sur un banc de pierre près de la fontaine. Je sortis une cigarette, un vice rare. Réservé aux crises existentielles. C'est alors qu'il surgit des ombres. Julien. Une bouteille de pastis à la main. Son ombre élancée se découpant contre la lune. Insomnie partagée, demanda-t-il. S'asseyant à côté de moi sans attendre d'invitation. Son parfum. Un mélange de santal et de sel marin. M'enveloppa comme une caresse. Nous parlâmes d'abord de banalité, la chaleur étouffante. Les olives trop salées au dîner. Puis, insidieusement, la conversation glissa vers l'intime. Et toi, Alexandre? Qu'est-ce qui te retient à Marseille? Une femme? Un amant? Ces mots, prononcés avec une innocence calculée, me transpercèrent. Je toussais, la fumée me piquant les yeux. Rien de tout ça. Juste le travail. La routine. Un mensonge éhonté. À 28 ans, j'avais fui Lyon après une rupture dévastatrice avec un collègue de fac, un amour clandestin. Étouffé par la peur du scandale familial. Depuis, je m'étais muré dans l'asexualité. Un fantôme errant dans les couloirs stériles de Duval Industries. Julien inclina la tête, ses cheveux noirs cascadant sur son front. La routine. C'est une prison déguisée en sécurité. Il but une gorgée de pastis, ses lèvres humides luisant sous la lune. Et je sentis mon pouce emballé. Était-ce le vin? L'alcool anisé? Ou simplement lui? Il se tourna vers moi. Son genou effleurant le mien délibérément cette fois. Moi? J'ai passé des nuits à Bangkok. À danser jusqu'au lever du soleil avec des inconnus qui me faisaient me sentir vivant. Et toi? Quand as-tu dansé pour la dernière fois? Ces paroles étaient un appel. Un défi. Avant que je puisse répondre, il se pencha, son souffle chaud contre mon oreille. Viens avec moi. Juste une promenade. La nuit est trop belle pour la gâcher en silence. Hypnotisé, je le suivis le long d'un sentier bordé de lavande. Nos pas crissant sur le gravier. La villa s'éloignait. Et avec elle, le poids des attentes. Nous atteignîmes un petit étang caché, où les roseaux murmuraient des secrets au vent. Là, sous un ciel constellé, Julien s'assit sur l'herbe, m'invitant d'un geste. Parle-moi de toi. Vraiment. Pas l'Alexandre de l'usine. Et je parlais des nuits solitaires. De la peur qui me rongeait comme un acide. De cet amour perdu qui m'avait brisé. Il écoutait, ses yeux ne quittant pas les miens. Et quand je me tus, il posa une main sur mon bras. Tu n'es pas seul, Alexandre. Pas ce soir. Le contact de sa peau contre la mienne fut une étincelle dans la poudre. Nos regards se verrouillèrent. Et dans ce silence chargé, je vis en lui non plus le fils du patron, mais un homme vulnérable, affamé de connexion autant que moi. Lentement, comme si le monde entier retenait son souffle, il se rapprocha. Nos lèvres se frôlèrent d'abord timidement, puis avec une urgence féroce. Un baiser qui goûtait le pastis et les larmes contenues. Ses mains glissèrent dans mes cheveux, tirant doucement,
Et je sentis mon corps répondre d'une façon que j'avais oubliée, à un feu primal. Libérateur. Nous nous embrassâmes comme des naufragés s'accrochant à une planche. Ignorant le risque, le scandale, le gouffre qui s'ouvrait sous nos pieds. Mais l'aube ne pardonne pas les imprudences. Le lendemain matin, au petit déjeuner sur la terrasse ombragée de platanes, Henri nous observa avec un sourcil arqué. Vous avez l'air fatigué. Les garçons. Une nuit agitée? Son ton était jovial. Mais ses yeux perçants fouillaient. Julien. Feignant l'innocence. Rit et changea de sujet. Mais je sentis le nœud se resserrer dans ma gorge. Élise, avec sa perspicacité de mère, posa une main sur l'épaule de son fils. Un geste chargé de sous-entendus. La journée s'écoula en excursion forcée, une visite aux arènes d'Arles, où l'histoire romaine semblait nous narguer de sa grandeur immuable. Et un pique-nique dans les Alpilles, où le vent charriait des parfums de romarin. Partout, Julien et moi volions des instants voler un regard prolongé derrière un rocher. Un effleurement de doigts en passant le pain. Chaque contact était une drogue. Addictive et périlleuse. Pourtant, la tension montait comme une marée inexorable. Le soir venu, lors d'un dîner plus intime juste la famille et moi, les autres invités repartis, Henri aborda le sujet qui planait comme une ombre. Julien. Fiston. Il est temps de penser à l'avenir. Duval Industries a besoin de sang neuf. Alexandre pourrait initier. Ces mots étaient un piège tendu, innocent en surface. Julien blêmit, son verre tremblant dans sa main. Papa. Je ne suis pas fait pour ça. Pas comme toi. La voix d'Henri se durcit. Qu'est-ce que tu veux dire? Tu es un Duval. Le nom porte des responsabilités. Élise intervint. Apaisante. Mais je vis les fissures, un fils récalcitrant. Un père intransigeant. Et moi. L'intrus au milieu. Cette nuit-là, Julien vint frapper à ma porte. Les yeux rougis par l'insomnie. Il ne comprend pas? Alexandre. Il voit en moi l'héritier parfait. Pas l'homme que je suis vraiment. Il s'effondra sur le lit. Et je l'enlaçai. Nos corps se levant dans l'obscurité. Je t'aime? Murmura-t-il contre mon cou? Des mots qui me terrifièrent autant qu'ils m'enivrèrent. Pour la première fois. Je l'ai répété. Sentant une vérité profonde émerger de mes entrailles. Nous fîmes l'amour avec une tendresse désespérée. Nos souffles mêlés aux sanglots étouffés. Comme si chaque caresse pouvait conjurer le destin. Mais au matin, un coup de fil changea tout, à un collègue de l'usine. Appelant Henri pour une urgence, un sabotage présumé. Des rumeurs de concurrence déloyale. Henri, furieux, nous traîna dans son bureau improvisé. Une pièce aux murs tapissés de livres anciens et de photos jaunies de la famille. Alexandre, tu es au courant de ça? Aboya-t-il, brandissant son téléphone. Je secouai la tête. Le cœur au bord des lèvres. Julien, pâle comme un linceul, intervint, papa. Laisse-le tranquille. Ce n'est pas lui. Mais Henri, aveuglé par la paranoïa, fouilla mes affaires et trouva, niché dans ma valise, un vieux journal intime.
Vestige de mon passé lyonnais. Où j'avais consigné mes tourments amoureux. Les mots, crus et intimes, tombèrent sous ses yeux comme une sentence. Le silence qui suivit fut assourdissant. Henri, le visage congestionné, balança le carnet contre le mur. C'est ça? Ton secret? Tu. Avec un homme? Sa voix se brisa. Un mélange de dégoût et de trahison. Julien bondit, papa. Arrête. C'est moi qui. Mais Henri l'interrompit d'un geste. Les yeux rivés sur moi. Dehors? Tous les deux. Vous souillez cette maison. Élise, en larmes, tenta de raisonner. Mais le mal était fait. Nous fûmes chassés comme des parias. Julien et moi. Roulant dans ma vieille Peugeot vers Marseille sous un ciel d'orage. La pluie martelant le pare-brise comme des accusations. Les jours suivants furent un chaos, licenciement pour moi. Disgrâce pour Julien. Il s'installa chez un ami à Aix-en-Provence. Étudiant en art qu'il avait connu à la Sorbonne. Tandis que je squattais un hôtel miteux près du port. Cherchant du travail dans une ville qui soudain me semblait hostile. Nos rencontres étaient clandestines, un café volé dans une ruelle ombragée. Des nuits passées dans des motels anonymes où nos corps se cherchaient comme des âmes damnées. On s'en fout d'eux? Jurait Julien. Ses doigts traçant des motifs sur ma peau. Mais la peur rongeait, et si Henri nous traquait? Et si le monde? Ce vieux monstre conservateur nous broyait? La kermesse arriva comme un ouragan. Henri, dans un geste d'orgueil paternel, organisa une confrontation, un dîner réconciliateur dans un restaurant surplombant la calanque de Sormiou. Avec Élise comme médiatrice. Venez. Parlons comme des adultes. Nous y allâmes. Julien et moi. Main dans la main sous la table. Nos cœurs battant la chamade. Henri, vieilli d'un coup, nous fixa d'un air las. J'ai réfléchi. Élise m'a ouvert les yeux. Je ne suis pas prêt à perdre mon fils. Ni mon meilleur employé. Les mots étaient maladroits. Mais sincères, un pont fragile jeté sur l'abîme. Julien pleura. Et pour la première fois, Henri l'étreignit. Un père retrouvant son enfant. Ce ne fut pas une fin en fanfare, mais un début chancelant. L'été s'acheva sur des promesses, thérapie familiale. Un poste distant pour moi dans une succursale bordelaise. Et Julien reprenant ses études avec un soutien prudent. Nous partîmes ensemble vers le nord. La route sinueuse longeant la côte atlantique. Nos mains entrelacées sur le levier de vitesse. Dans ce voyage, je compris, l'amour n'est pas une chute, mais un vol périlleux. Exaltant, humain. Et cet été-là, dans la fournaise provençale, nous avions appris à déployer nos ailes. Henri nous avait donné sa bénédiction. Mais elle était fragile comme du cristal sous le soleil. À Bordeaux, où Julien avait insisté pour que nous nous installions, près de mes racines. Loin des ombres marseillaises. La vie prit un rythme nouveau, teinté d'hésitation et de joie volée. J'avais décroché un poste chez un concurrent modeste, concevant des machines pour les châteaux viticoles. Un travail qui sentait la terre et le raisin plutôt que l'huile et le métal. Julien, lui, s'inscrivit à un atelier d'écriture à l'université.
canalisant sa tourmente en vers libre qui dépeignait notre histoire sous des voiles poétiques. Nos soirées étaient un sanctuaire, dîners improvisés sur un balcon surplombant la Garonne, où le vin coulait comme un baume. Et des nuits où nos corps, familiers désormais, exploraient les contours de cette intimité conquise. Pourtant, les fantômes ne s'évaporent pas si facilement. Un soir d'automne pluvieux, alors que les feuilles rougissaient les quais, un appel d'Élise brisa l'illusion. Henri est malade. Alexandre. Son cœur. Il a fait une alerte. Il veut vous voir. Tous les deux. Le ton de sa voix. Un fil tendu entre désespoir et espoir. Nous propulsa dans le TGV vers Paris, où Henri se remettait dans une clinique discrète du 16e arrondissement. À son chevet, entouré de tubes et de moniteurs bipants, le colosse d'antan semblait réduit à un homme ordinaire. Vulnérable. Je suis désolé, murmura-t-il, sa main calleuse serrant celle de Julien. Puis, à moi, tu es de la famille. Maintenant, ne me déçois pas. Ces mots, prononcés d'une voix rauque, étaient une absolution et un fardeau. De retour à Bordeaux, cette révélation nous lia plus étroitement. Julien, hanté par la mortalité de son père, se lança dans une quête effrénée. Il écrivit une nouvelle. L'été basculé. Un récit semi-autobiographique envoyé anonymement à un concours littéraire. Moi, je gravais nos initiales sur une poutre de notre petit appartement. Un rituel païen pour conjurer les doutes. Mais la vie, cruel architecte, testa notre union. Un collègue de l'usine bordelaise, un provençal revanchard qui avait entendu les rumeurs de Marseille, commença à murmurer, le PD d'Henri Duval. Les regards en coin. Les promotions stagnantes, la haine sournoise. Cette lèpre sociale nous isolait. La crise éclata lors d'une fête d'entreprise, dans les caves voûtées d'un château du Médoc. Les rires gras. Les verres qui trinquent. Et soudain, une main lourde sur mon épaule, Alexandre. T'es avec le fiston Duval? Belle affaire. Le ton était moqueur. Et avant que je puisse répondre, Julien surgit de la foule. Son visage un masque de fureur contenue. Laisse-le tranquille, ou je te fais regretter d'avoir une langue. La bagarre fut brève mais violente, un poing qui vole. Du sang sur les pierres anciennes. Et nous, chassés sous la pluie battante. Dans la voiture, Julien sanglotait, je ne supporte pas qu'on te touche. Pas comme ça. Je l'embrassai, salé de larmes. Et nous roulâmes jusqu'à l'océan, où les vagues de l'Atlantique nous lavèrent de la boue. Cet incident fut un tournant. Julien abandonna l'idée d'un avenir dans l'entreprise familiale, il opta pour l'écriture. Publiant sa nouvelle dans une revue underground qui célébrait les voix marginales. Moi, je quittais mon poste pour lancer une petite affaire de consulting en ingénierie durable. Aidant les vignerons à verdir leurs pratiques, un clin d'œil humaniste à nos racines provençales. Ensemble, nous adoptons un rythme, des week-ends à pied dans les Landes, où les pins murmurent des encouragements, et des soirées où nous lisons à voix haute, nos voix se mêlant comme nos âmes. Noël arriva, neigeux et inattendu sur la Gironde. Henri, rétabli mais diminué.
nous invita au domaine familial en Bourgogne pas comme employés ou fils rebelles, mais comme amants assumés. La table croulait sous les bûches et les escargots. Élise rayonnante en hôtesse. Pour la première fois, Henri leva son verre, à l'amour. Quel qu'il soit. Il nous rend vivants. Julien et moi échangeâmes un regard. Un serment silencieux. L'hiver céda à un printemps doux. Et avec lui, une nouvelle, Julien était finaliste d'un prix littéraire pour « L'été basculé ». Un récit qui, sans nommer, dépeignait notre Odyssée avec une tendresse crue. Mais le destin, ce farceur, réservait un dernier coup. Lors de la remise de prix à Paris, sous les lustres cristallins de l'Institut, Julien monta sur scène. Micro en main. Et au lieu de remercier les jurés, il parla de nous, cet été-là. J'ai rencontré un homme qui m'a appris que l'amour n'est pas une chute, mais une ascension. Alexandre, tu es mon horizon. La salle applaudit. Mais dehors, les tabloïds guettaient. Le lendemain, les gros titres, le fils d'Uval à Haute-Éprou. Henri. Furieux d'abord, puis résigné. Nous appela, protégez-vous. Le monde est encore cruel. Nous le fîmes, en fuyant vers le sud, non pas en Provence blessée, mais en Corse. Il rebelle aux falaises abruptes. Là, dans une maisonnette perchée au-dessus de la mer Tyrrhénienne, nous écrivîmes notre propre chapitre. Julien acheva son premier roman, dédié à qui a basculé mon monde. Moi, je concevais des éoliennes pour les pêcheurs locaux. Un legs écologique à cette terre de résistants. L'été revint, chaud et complice, et sous un ciel étoilé. Nous dansâmes sur la plage, pieds nus dans le sable, indifférents au jugement. Aujourd'hui, 2 ans plus tard, nous regardons en arrière sans regret. Cet été-là n'a pas tout basculé pour détruire, mais pour reconstruire plus fort, plus vrai. L'amour, dans sa forme la plus audacieuse, nous a enseigné la valeur de l'humanité, celle qui transcende les étiquettes, les patrimoines, les peurs. Et dans les bras de Julien, sous le soleil éternel de la Méditerranée, je sais que nous avons gagné. Pourtant, la paix corse fut de courte durée. Un matin doux, alors que le Mistral soufflait ses caprices sur les maquis, un avocat parisien frappa à notre porte, Henri était mort. Un infarctus fulgurant, emportant avec lui l'empire d'Uval et ses secrets. Élise, veuve éplorée, nous convoqua pour la lecture du testament dans le bureau caverneux de l'avenue Foch. Julien, blême, serra ma main jusqu'à en blanchir les jointures. Il ne peut pas nous avoir déshérités, murmura-t-il. Mais l'avocat, un homme sec aux lunettes pincées, lut d'une voix monocorde, l'entreprise à un cousin éloigné. La villa provençale a une fondation caritative. Et pour Julien, une lettre scellée, à ouvrir en privé. Dans la chambre d'hôtel impersonnelle où nous nous réfugions, Julien brisa le sceau d'une main tremblante. Les mots d'Henri, griffonnés d'une écriture vacillante, coulaient comme du sang, fiston. J'ai été un idiot. Ton bonheur est ma plus grande fierté. Prends la part qui te revient, pas l'usine.
Mais le vignoble de Saint-Émilion. Et dis à Alexandre que je le remercie de t'avoir sauvé. Des larmes inondèrent le papier. Et Julien s'effondra contre moi. Un torrent de chagrin et de libération. Il nous a aimés. À sa façon. Nous pleurâmes ensemble. Puis rîmes un rire cathartique. Libérateur. Le vignoble devint notre havre. Situé au cœur du Libournais. Avec ses rangs de merlot et de cabernet alignés comme des soldats fidèles. Il symbolisait un héritage réinventé. Julien. Inspiré. Transforma une partie en résidence d'artistes pour écrivains LGBTQ+. Un espace où des voix marginales pouvaient s'épanouir. Moi. Ingénieur pragmatique. Installer des systèmes d'irrigation solaire. Rendant le domaine un modèle d'écologie. Les vendanges devinrent une fête, invité trié des amis de la Sorbonne. Des collègues repentis de Marseille. Et au milieu. Nos toasts à Henri. À l'amour qui guérit. Mais la célébrité de Julien grandissait. Un double tranchant. Son roman, best-seller inattendu, attira les médias, interview dans Le Monde. Passage télévisé où il parlait de résilience queer avec une éloquence poignante. L'amour n'a pas de patron. Lança-t-il un soir à la caméra. Provoquant un tollé conservateur. Des lettres haineuses affluaient, pervers. Déshonneur pour ton père. Et pire. Des menaces anonymes au vignoble. Une nuit. Des pneus crevassés. Des murs tagués de slogans homophobes. La peur revint. Tapis dans les ombres des barriques. Je veillais. Insomniaque. Fusil de chasse hérité à portée de main non pour tuer. Mais pour protéger. Julien. Sentant ma tension. M'attira dans la cave fraîche, on ne se laissera pas briser. Pas encore. Nos étreintes y étaient fiévreuses. Un rempart contre l'extérieur. Pourtant, la goutte qui fit déborder fut une confrontation publique, lors d'un salon du livre à Lyon, ma ville natale. Un ancien amant, ce fantôme du passé, surgit de la foule. Tu m'as laissé pour un gosse de riche? Traître, cracha-t-il, attirant les flashs. Julien. Blessé mais fier. Le toisa, l'amour choisi. Il ne trahit pas. Cette humiliation nous poussa à l'action. Avec Élise. Nous fondâmes une association, Basculer ensemble. Un réseau d'aide aux familles LGBTQ+, en deuil ou en crise. Les dons affluèrent. Et bientôt, des ateliers dans le vignoble, thérapie de groupe sous les chênes centenaires. Où des pères apprenaient à embrasser leurs fils tels qu'ils étaient. Henri aurait souri de cet ironique legs son empire. Jadis de fer. Devenu un pont de compassion. L'hiver suivant. Sous une neige rare en Bordelais. Julien me demanda en mariage. Pas de genoux à terre théâtrale. Mais lors d'une balade vespérale. Au milieu des vignes endormies, épouse-moi. Alexandre. Faisons de cet amour une forteresse. J'acceptai. Les yeux embués. Et notre union fut célébrée au printemps. Dans le jardin du vignoble. Entouré d'Élise. D'amis corses aux accents chantants. Et même d'un cousin du Val repentant. Les vœux que nous échangeâmes. Sous un cerisier en fleurs. Était un serment humaniste, dans la joie et la tourmente. Nous choisirons l'humanité. Aujourd'hui, alors que l'été pointe à nouveau, nous arpentons les rangs de vignes. Nos mains liées.
Nos cicatrices des médailles discrètes. Cet été-là, il y a 3 ans, n'a pas tout basculé pour nous détruire, il nous a forgés. Dans un monde encore fracturé. Notre histoire est un témoignage, l'amour. Quand il est vrai, triomphe non par la force, mais par la vulnérabilité partagée. Et sous le soleil bordelais, nous dansons encore. Libres enfin. Le mariage nous avait ancrés. Mais la vie, cette danseuse imprévisible, reprit son tango effréné. Élise, veuve active, s'installa près de nous au vignoble. Transformant une aile en atelier de peinture, son talent refoulé par des décennies de rôle d'épouse parfaite. Votre amour m'a libéré aussi, confia-t-elle un soir. Pinceau en main, peignant notre portrait en ombre entrelacée. Julien, rayonnant, organisa des résidences croisées, écrivains et artistes queer dialoguant sous les étoiles. Leur création naissant de nos terres nourricières. Moi, je m'attelai à un projet fou, une coopérative de vignerons indépendants, unis contre les géants agro-industriels. Infusant nos vins d'une éthique bio, inclusif, humain. Pourtant, l'ombre de la célébrité s'allongea. Un producteur parisien, flairant le scoop, proposa d'adapter L'été basculé en film, un drame romantique. Avec des stars. Pensez au box-office. Julien hésita. Ses yeux cherchant les miens dans la lueur des bougies. Ça exposerait tout. Nos cicatrices au grand jour. Je hochai la tête, seulement si ça guérit d'autres. Nous acceptâmes. Et le tournage s'installa en Provence, retour aux sources. Chargé de symboles. Sur le plateau près de Saint-Rémy. Je revis la villa d'Henri. Vendue mais inchangée. Ses oliveraies témoins muets. Les acteurs, jeunes et intenses, recréaient notre baiser au bord de l'étang. Et Julien, consultant, corrigeait, plus de vulnérabilité. L'amour n'est pas une conquête, c'est une reddition. Le film, basculé, sorti en salle un automne frisquet. Et la France s'enflamma. Critiques élogieuses dans Cahiers du cinéma, un hymne poignant à l'identité queer. Mais aussi un backlash, manifestation de groupes traditionnalistes devant les cinémas. Pancarte hurlant, défense de la famille française. Une nuit, après une avant-première à Marseille, des hooligans nous traquèrent dans les ruelles du Vieux-Port. PD. Rentrez dans vos trous. Les insultes pleuvaient comme des pierres. Et Julien trébucha, son genou écorché sur le pavé irrégulier. Je le portai jusqu'à la voiture, le cœur en rage. Et nous filâmes vers la mer, où les vagues noyaient nos cris. Cette agression fut le catalyseur. Avec Élise et des alliés, un prêtre progressiste de Bordeaux, une avocate lesbienne de Lyon, nous lancèrent une campagne nationale, Amour sans frontières. Pétition pour des lois anti-haine renforcées. Atelier dans les écoles sur l'empathie. Julien écrivit un essai virulent. Publié dans Libération, l'été de ma vie m'a appris que l'homophobie n'est pas une opinion, mais une plaie sociale. Les soutiens affluèrent, célébrités. Politique timorée. Même un cousin du Val qui révéla son propre coming out tardif. Au vignoble, la vie bourgeonna malgré les tempêtes. Nous adoptons un chien errant. Un bâtard corse au poil hirsute nommé Mistral, qui veillait sur nos siestes paresseuses dans l'herbe.
Élise nous surprit un jour. Esquisse à la main, vous êtes beaux. Ensemble. Comme un tableau vivant. Et Julien, dans un élan, décida d'avoir un enfant, pas le nôtre biologiquement, mais via une gestation pour autrui avec une amie sorbonnarde. Un petit basculeur pour perpétuer l'histoire. J'acceptais, terrifié et exalté, imaginant des rires d'enfants échoant dans les caves. La naissance arriva par un matin de brume automnale, une fille. Prénommée Lumière. Aux yeux bleus de Julien et aux cheveux châtains miens. Élise pleura en la tenant. Murmurant, Henri aurait adoré. Les premiers mois furent un chaos béni, nuit hachée. Biberon tiède. Et nos regards complices au-dessus du berceau. Mistral montait la garde, ronronnant presque. Pourtant, la parentalité queer attira les vautours, articles sensationnalistes, les Duval pionniers de la famille arc-en-ciel. Et des services sociaux zélés qui vérifièrent notre foyer. Comme si l'amour avait besoin d'un tampon officiel. Nous ripostâmes par l'humour et la transparence, un blog familial. Vigne et vérité, où Julien chroniquait nos aventures, les premiers pas de Lumière dans la boue des vignes. Mes inventions farfelues pour berceuse mécanique. Le succès fut viral, transformant notre peur en force collective. Et quand Lumière dit son premier mot, papa, pointant Julien puis moi indifféremment, nous sûmes, l'avenir n'était pas une menace, mais un legs. Cet hiver-là, sous la neige bordelaise, nous visitâmes la tombe d'Henri en Bourgogne. Lumière. Emmitouflée. Babilla près de la pierre gravée. Grand-père aurait été fier, dit Julien. Sa main dans la mienne. Et je crus en cette vérité, l'amour transcende la mort. Tissant des fils invisibles à travers les générations. Avec Lumière grandissant comme une fleur sauvage au milieu des sarments. Notre existence prit une teinte domestique. Mais la passion ne s'éteignit pas, elle muta. Plus profonde. Ancrée dans le quotidien. Les matins commençaient par des cafés partagés sur la terrasse. Lumière barbouillée de confiture. Et Julien lisant des passages de son nouveau roman. Un thriller queer se déroulant dans les vignobles hantés. Écoute ça, dans l'ombre des barriques. Les amants conspirent contre le silence familial. Je riais, corrigeant ces intrigues techniques. Nos rires mêlés au chant des merles. Pourtant, le succès du film, basculé, ouvrait des portes inattendues et des pièges. Une invitation arriva, un festival LGBTQ+ à San Francisco. Où Julien était headliner. Viens avec moi. Implora-t-il. Les yeux brillants. Montre à Lumière un monde plus grand. Élise, gardienne zélée, s'occupa de la petite. Et nous partîmes, main dans la main, traversant l'Atlantique pour atterrir dans le brouillard californien. Castro Street nous enveloppa de ses drapeaux arc-en-ciel. Et lors de la canotte, Julien parla, mon été provençal m'a appris que l'amour est une révolution intime. Alexandre en est le général. La salle ovationna. Et backstage, nous nous embrassâmes. Ivres d'adrénaline. Mais l'Amérique, miroir déformant, raviva d'anciennes blessures. Lors d'un after-party dans un loft de Mission District. Un journaliste insistant fouilla, et le suicide de ton ex à Lyon? C'était lié à votre rupture? Le mensonge non? C'était une overdose accidentelle. Mais le doute s'insinua comme du poison. Julien. Pâle.
Me confronta plus tard, tu ne m'as jamais tout dit. Les mots jaillirent, mes nuits de culpabilité. La lettre d'adieu que j'avais brûlée. Je n'étais pas prêt alors. Mais avec toi. Je le suis. Nous pleurâmes dans un taxi brinque-ballant. Et à l'hôtel? Notre réconciliation fut une tempête corps et âme fusionnant dans une catharsis salvatrice. De retour en France. Cette faille nous rendit plus forts. Nous entamâmes une thérapie de couple. Avec une psychologue bordelaise aux méthodes créatives, écrit partagé. Marche méditative dans les vignes. Votre histoire est un roman vivant. Dit-elle. Écrivez le prochain chapitre ensemble. Et nous le fîmes, un coécrit. Vigne oubliée. Mêlant mémoire et fiction. Explorant les ombres du deuil queer. L'édition le publia. Et les critiques saluèrent, un duo magistral. Où l'intimité forge l'art. Lumière. À 3 ans, devint notre muse turbulente. Elle courait entre les rangs, cueillant des grappes précoces. Et nous inventait des jeux, Papa Alex. Raconte l'histoire du baiser magique. Julien. Complice. Exagérait, et le méchant patron devint un allié. Grâce à l'amour. Élise. Grand-mère espiègle. Lui sculptait des figurines en argile nous deux. Main dans la main. Avec Mistral en sentinelle. Mais le destin frappa à nouveau, une sécheresse ravagea le Bordelais. Menaçant le vignoble. Les grappes se ratatinèrent. Et les dettes montèrent comme une marée. On vend, proposa Julien. Voix brisée. Jamais? Rétorquai-je. Avec des amis l'avocate lyonnaise. Le prêtre bordelais. Nous crowd fin d'âme, sauver nos racines queer. Les dons pleuvèrent. De la diaspora LGBTQ+ mondiale. Et nous plantâmes des variétés résistantes. Symbole de résilience. L'automne sauva la récolte. Et la première cuvée, basculée Résilie, vendit en un éclair. Lors de la dégustation. Sous les guirlandes, Lumière leva son jus de raisin, à la famille. Nos yeux se croisèrent. Et dans ce toast, je vis notre odyssée, de la chute provençale à cet apogée. Aujourd'hui, alors que Lumière apprend à lire les étoiles, nous savons, l'amour n'est pas statique. Il bascule. Se redresse. Fleurit. Et dans nos vignes, il porte des fruits éternels amers. Doux. Humains. Les années s'écoulèrent comme un bon vin, affinant nos contours sans les users. Lumière. À 7 ans, était une tornade de curiosité, escaladant les barriques pour chasser les fantômes du grand-père. Ou dessinant des comics où nous étions super-héros queer sauvant le monde des méchants qui détestent les bisous. Élise. Ridée mais vive. Lui contait des histoires corses autour du feu. Tissant des liens multigénérationnels. Julien. Romancier accompli. Tournait en Europe pour des conférences. Son accent chantant conquérant les cœurs. Moi, consultant international. Voyageais pour des projets vers éoliennes en Toscane. Irrigation en Andalousie. Mais toujours rentrant à l'heure du dîner. Où nos rires remplissaient la salle à manger. Pourtant, la maturité amena ses ombres. À 33 ans, je sentis le poids des ans, des migraines sporadiques. Vestige d'un stress enfoui. Et une peur sournoise et si notre bulle éclatait? Julien. 30 ans.
confia un soir, j'ai peur de l'oubli. Que notre histoire ne soit qu'un chapitre clos. Nous parlâmes des heures. Nus sous les draps. Et décidâmes d'un pèlerinage, retourné en Provence. Non pour rouvrir des plaies, mais pour les cicatriser. La villa, désormais un centre de retraites artistiques géré par la Fondation, nous accueillit comme des fantômes bienveillants. Sous les oliviers, Julien et moi revivions le sentier, ici. Notre premier baiser. Lumière. Fasciné. Posa, c'était magique? Plus que ça? Ma chérie. C'était vrai. Nous marchâmes jusqu'à l'étang, où des libellules dansaient. Et là, nous renouvelâmes nos vœux pas officiels, mais du cœur, dans les basculements futurs. Ensemble, ce voyage raviva des flammes. De retour, Julien lança un podcast, Basculements intimes. Interview de couples queer surmontant l'adversité. Mon épisode fut le plus écouté, de employé à amant. J'ai appris que l'identité n'est pas un secret, mais un cri. Les auditeurs affluèrent, partageant leurs histoires, un coming out tardif à 50 ans. Un exil forcé d'un pays homophobe. Lumière. Fier. Aidait en dessinant les pochettes. Mais la joie fut tempérée par une épreuve, Élise. À 68 ans. Diagnostiquée d'un cancer. Pas de chimiothérapie héroïque. Déclara-t-elle. Sereine. Je veux peindre jusqu'au bout. Nous transformâmes son atelier en hospice douillet. Et elle partit paisiblement un printemps. Entourée de toiles inachevées, notre portrait. Lumière en farfadet. Julien écrivant. Son dernier mot, amour. Partout. Le deuil nous unit plus. Nous créâmes une bourse Élise Duval pour artistes queer en fin de vie, finançant des résidences palliatives. Julien écrivit une élégie. Couleurs éteintes. Best-seller émouvant. Lumière. 10 ans. Organisa une expo de ses dessins pour lever des fonds, pour Mamie, qui peignait les cœurs. À 38 ans, je devins père au carré quand Lumière entra au collège crise d'ado. Premiers amours timides. Papa. Et si j'aime les filles et les garçons, demanda-t-elle un soir. Julien rit, alors tu es comme nous, humaine. Nous l'accompagnâmes. Ouvert. Et son premier baiser, surveillé de loin lors d'une fête vignoble, fut un rite de passage doux. Aujourd'hui, sous un été bordelais clément, nous sirotons notre cuvée millésimée. Lumière racontant ses rêves d'écrivaine. Notre histoire. De Provence à Ce Havre. Enseigne, l'amour bascule. Mais il atterrit toujours plus sage. Plus aimant. Et dans nos yeux. L'infini. La quarantaine me surprit comme un millésime rare, des cheveux grisonnants aux tempes. Une assurance forgée par les tempêtes. Et Julien. Toujours ce feu follet. Maintenant père attentif à une ado espiègle. Lumière. 14 ans. Excellait en littérature. Son blog, Bascule Junior, viral parmi les jeunes queer chroniques sur l'identité fluide. Avec des illustrations punk. Vous êtes mes muses ringardes? Taquinait-elle. Mais ces câlins trahissaient l'amour. Le vignoble prospérait, exportation en Asie. Où Julien tournait pour un docu sur les vins et l'histoire queer. Moi, à 43 ans, je conseillais l'ONU sur des techs durables.
voyageant à Genève. Mais rentrant pour les vendanges rituels sacrés où lumière foulait les cuves. Riant aux éclaboussures. Nos soirées étaient des symphonies, dîners al fresco. Débats philosophiques sur l'héritage du Val. Et dans l'intimité. Nos corps, marqués par le temps, se redécouvrant avec une tendresse renouvelée. Pourtant, un ouragan personnel frappa Julien. Diagnostiqué dépression chronique. Vestige des basculements passés. Je me sens vide. Comme si l'histoire s'essoufflait. Avoua-t-il un matin gris. Nous consultâmes. Et la thérapie révéla le burn-out de l'activisme. Repose-toi. Suppliai-je. Il prit une sabbatique, écrivant un journal intime que nous lûmes ensemble, page crue sur la vulnérabilité masculine. Lumière. Intuitive. Organisa des soirées câlins, film feel good. Cookies maison. Mistral ronflant à nos pieds. Cette pause raviva notre flamme. Nous partîmes en road trip italien Toscane, où les cyprès rappelaient la Provence. Dormant dans des agriturismi, dégustant Chianti sous les étoiles. Souviens-toi de notre premier été, murmura Julien à Sienne. Dans une cathédrale gothique. Tout a basculé là-bas. Et ici? Ça continue. Nos baisers, sous la lune pise, était un renouvellement. De retour, Julien émergea transformé, un nouveau roman. Écho basculé. Une saga familiale queer sur 3 générations. Lumière y contribua. Écrivant le chapitre de l'ado. Le lancement, au vignoble, fut magique, Élise Honoré en hologramme, sa voix enregistrée lisant un poème. Et des toasts à l'amour intergénérationnel. Mais l'adversité collective surgit, lois anti-LGBTQ+ ressurgissant en Europe de l'Est. Inspirant un backlash français. Des manifestations à Paris. Et notre association, basculée ensemble, mobilisée, caravane de soutien. Podcast live. Julien. Guéri. Parla à la foule place de la République, l'amour n'est pas un privilège, c'est un droit humain. Lumière. À ses côtés, brandit une pancarte, basculons laine. Aujourd'hui, à 48 ans, je regarde Julien dormir. Sa poitrine se soulevant paisiblement. Lumière prépare son bac. Rêvant d'Oxford. Notre été originel n'est plus une chute, mais une fondation. L'humanité, dans sa laideur et sa beauté, nous a façonnés et nous, elle. Les décennies filent. Mais certains étés défient le temps. À 53 ans, avec des rides qui cartographient nos rires et nos chagrins, Julien et moi arpentons toujours les vignes. Mistral remplacé par une chienne labrador nommée Lavande. Lumière. 24 ans. Est devenue autrice son premier roman. Fille de bascule. Un hit jeune adulte sur l'identité non binaire. Dédié aux papas qui m'ont appris à voler. Elle vit à Berlin, mais rentre pour les vendanges. Son partenaire un musicien trans-allemand en taureau. Étant dans notre famille arc-en-ciel. Le vignoble est un phare, centre mondial pour retraite queer. Avec des échanges internationaux, un écrivain thaïlandais recréant nos histoires en son contexte. Moi, retraité partiel. Je mentorise des ingénieurs verts. Infusant nos vins d'innovation climatique. Julien. 50 ans.
Enseigne l'écriture à la Sorbonne. Ses conférences bondées de âmes en quête. Pourtant, l'âge amène des bilans. Une crise cardiaque mineure me cloua au lit écho-ironique à Henri. Et Julien veilla, lisant nos vieux journaux. On a survécu à tout, murmura-t-il. Lumière. Volant de Berlin. Organisa une fête de renaissance, barbecue vignoble. Discours larmoyant. Et une cuvée spéciale, Alexandre éternel. Cette épreuve nous poussa à l'héritage. Nous fondâmes une fondation Élise Henry. Fusionnant art et entreprise pour cause queer. Lumière en prit la tête. Avec son conjoint. Promettant, on basculera plus loin. Aujourd'hui, sous un soleil couchant bordelais, Julien et moi sirotons sur la terrasse. Main dans la main. Cet été-là, dit-il, tout a basculé vers la lumière. Et je sais, notre histoire. Kermesse de casse et achetine et de tendresse. Enseigne l'ultime vérité humaniste, l'amour. Dans sa diversité. Est le fil qui tisse le monde.